نحمده ونستعينه ونتوب إليه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رضيت بالله ربا بالإسلام دينا ومحمد نبيا ورسولا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها جاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون. Dan tidakkah mereka berjalan di muka bumi lalu mereka memperhatikan bagaimana adalah akibat orang-orang sebelum mereka? Adalah mereka lebih kuat daripada mereka sebelum mereka lebih kuat daripada mereka orang kafir Quraisy. Dan mereka lebih banyak meninggalkan kesan-kesan sejarah di muka bumi lebih daripada yang mereka tinggalkan. Umat-umat sebelum mereka lebih berjaya memakmurkan bumi lebih banyak daripada yang mereka lakukan. Telah datang pada mereka utusan-utusan mereka dengan membawa keterangan. Maka tidak adalah Allah menganiaya mereka, tetapi adalah mereka lah yang menganiaya diri mereka sendiri. Kemudian adalah akibat kesudahan orang-orang yang melakukan kejahatan adalah as-su'a, keburukan juga. An kadzabu bi ayatillah, bahasanya mereka telah banyak mendustakan akan ayat-ayat Allah. Kanu biha yastahzi'un, dan adalah mereka sentiasa memperolok-olokkan akan dia, yakni akan ayat-ayat Allah. Dalam ayat yang ke-10, ke-9 cerita tentang sejarah umat silam, dan kita disuruh oleh Allah mengambil pelajaran dan pengajaran daripada sejarah umat silam, karena hukum sejarah atau sunnatullah dalam bahasa Al-Quran tidak akan berubah. Ianya bersifat tetap. Artinya, sesiapa yang melakukan satu perbuatan kejahatan seperti kejahatan yang dilakukan oleh kaum dahulu, maka kaum itu akan dibinasakan sebagaimana Allah telah membinasakan kaum yang dahulu. Ini namanya sunnatullah. Ini namanya hukum sejarah. Katakanlah kita mempelajari umat-umat silam yang dibinasakan oleh Allah berpunca daripada perbuatan mereka, karena buat itu, karena buat ini, karena buat itu, karena buat ini.
jika umat akhir zaman melakukan perbuatan yang sama sebagaimana yang pernah dilakukan oleh umat dahulu, maka umat-umat akhir zaman pun akan diperlakukan oleh Allah sama sebagaimana Allah memperlakukan umat-umat dahulu. Kita mempelajari sejarah umat silam, kenapa umat silam berjaya dalam hidup, makmur negaranya, Allah ridha pula akan mereka. Oh, karena mereka melakukan amalan ini. Jika umat kemudian, umat akhir zaman melakukan perkara yang sama, kebaikan yang sama sebagaimana yang dilakukan oleh umat dahulu yang dengan perbuatan itu mereka berjaya, maka Allah pun akan memberi kejayaan yang sama kepada umat-umat kemudian. Itu yang saya maksudkan hukum sejarah, atau dalam bahasa Al-Quran disebut sunnatullah. Jadi kalau ada orang kata sunnatullah, sejarah itu berulang, memang betul. Sebab itu jika umat akhir zaman tidak mau gagal dan dibinasakan oleh Allah, jangan mengulangi kesilapan umat-umat yang lalu. Ini pengajaran sejarah yang Quran suruh kita pelajari. Sebab saat tadi sunnatullah dalam hal ini tidak ada perubahan, tidak diganti, tidak ada tabdil dan tidak ada tahwil. Artinya sentiasa tetap, sentiasa tetap. Lihat firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Fathu, surah yang ke-48, ayat yang ke-23. Surah 48 ayat yang ke-23. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, sunnatallahi allati qad khalat min qabl. Itu adalah sunnah Allah, ketetapan Allah, peraturan Allah yang Allah telah tasyirkan, Allah telah laksanakan. Allati qad khalat min qabl, yang telah berlalu. Allah telah tunjukkan peraturannya yang telah dilakukan oleh Allah terhadap umat-umat silam. Yang baik diberikan kejayaan dalam hidup, yang jahat dibinasakan. Itu sunnatullah. Dan ingatan Allah kepada kita, walan tajida li sunnatillahi tabdila. Dan apa itu? Tidak sekali-kali engkau dapati dalam sunnah Allah itu ada tabdil, ada perubahan, ada tahwil pun tidak ada. Tabdil tidak ada, tahwil tidak ada. Untuk lebih jelas memahami ayat ini, coba rujuk surah yang ke-35. Surah 35, surah Fatir ayat 43. Surah Fatir ayat yang ke-40. Tiga lima empat tiga. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Cukup jelas ayat ini cerita tentang sejarah umat silam, dan hukum sejarah sentiasa berulang. Jika faktor penyebab kejatuhan umat dahulu diulangi oleh umat kemudian pun akan mengalami nasib yang sama.
Jadi faktor kejayaan umat dahulu dilakukan oleh umat kemudian, maka umat kemudian pun akan merasakan kejayaan juga. Istikbaron fil ard. Allah cerita panjang lebar di ayat sebelumnya, tapi ayat 243 mereka ini angkuh, sombong, istikbar, merasa dirinya hebat, lakukan apa saja sewenang-wenang, merasa tidak wajib mengikuti, mematuhi apa saja peraturan dan perundangan dari siapapun, dari manapun. Itu namanya istikbar di bumi. Bukan itu sahaja, wa makros sayyi, sentiasa melakukan makar, tipu daya yang jahat, yang buruk, sayyi, yang tujuannya yakni untuk membinasakan orang lain. Makar ini dilakukan oleh seorang tujuan untuk membinasakan orang yang tidak disukai. Makar. Adik-beradik Nabi Yusuf pun buat makar. Macam mana nak mengapa tu? Yusuf dah. Macam mana? Tu makar. Fir'aun buat makar. Macam mana nak menghapuskan Musa? Ini makar sayyi. Orang kafir Quraisy pun buat makar terhadap Nabi. Macam mana nak menghalang dakwah Nabi, atau macam mana nak membunuh Rasulullah? Sombong dan makar.